Ауайын-ма кӕнӕм нӕ цӕстытыл хӕххон ирон хъӕу зымӕгон уазӕлтты. Комӕй-коммӕ-иу фӕндӕгтӕ миты бын куы фесты, ихы бынӕй-иу дон сисынмӕ сылгоймӕгтӕ арф миты куы лӕгӕрстой бӕрзондӕй ныллӕгмӕ ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ куы цыдысты сӕ уӕззау къуыстилтимӕ. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр цыфӕнды хъызт бонты дӕр куы кодтой сӕ фосы ӕмӕ хӕдзары куыстытӕ, куы цыдысты цуаны кӕнӕ ластой сугтӕ, кӕуылты уыдысты уыдонӕн сӕ тых ӕмӕ сӕ хъару. Уӕдӕ куы акӕсӕм хӕхбӕсты сӕ къухӕй амад мӕсгуытӕ ӕмӕ галуантӕм, уӕддӕр та куыд нӕ бадис кӕнӕм, цавӕр диссаджы хъару уыди нӕ фыдӕлтӕм, уыйбӕрц уӕззау куыст бакӕнын куыд фӕрӕзтой. Цымӕ цӕй фӕрцы сын ӕнтыст, цӕй ӕххуысӕй? Ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм сӕ царды уаг. Уыдон алцӕмӕн дӕр зыдтой бӕрц ӕмӕ афон. Хъаруджын ӕмӕ тыхджындӕр уымӕн уыдысты, хӕрзконд ӕмӕ рӕсугъддӕр, ӕмӕ зыдтой, кӕцы хӕринӕгтӕ сты ӕнцонтайӕндӕр, хъомысджындӕр, пайдадӕр. Зыдтой, кӕд цы хӕргӕ у, куыд цӕттӕ кӕнгӕ у, кӕд ӕмӕ цӕимӕ хуыздӕр фидауы, уыдӕттӕ. Афон ӕмӕ бӕрц хынцгӕйӕ ирон адӕм пайда кодтой дзаджджын ӕмӕ хъомысджын хӕринаг фиуджынӕй. Ныртӕккӕ та уын бацамондзынӕн фиуджын куыд кӕнгӕ у, уый. Уый тыххӕй нӕ бахъӕудзӕни хъацӕнтӕй цы ссад, дрожж, мӕнӕ сойаг, хъӕдындз, цыхт ӕмӕ фиу ӕмӕ иу гыццыл нуры. Мӕнӕ ныртӕккӕ дрожж кӕй хонынц, раздӕр та пайда кодтой бӕгӕныйы цырвытӕй, ӕмӕ чи зоны, уый хуыздӕр уыди, хӕрзаддӕр уыдаид, ноджы ма пайдадӕр уыдаид, фӕлӕ абон уонмӕ уыдон не рбахӕццӕ сты мӕ хуымӕтӕг цард цы дардтай, уыдонӕй пайда кӕнӕм. Гъер мӕнӕ сарӕзтон тӕнӕг ӕнтуан кӕй хонынц, уый. Тӕнӕг ӕнтуан та уый тыххӕй хонынц, ӕмӕ йыл ссад нӕма и. Ссадыл нӕма и, фӕлӕ йыл мӕнӕ цырвы бӕсты цы кӕнӕм, уый йыл ныккодтон, цӕхх ыл акодтон иу гыццыл ӕмӕ иу гыццыл сӕкӕр дӕр афтыдтон ӕмӕ йӕ бауагътон 10-15 минуты. Мӕйой хины тӕнӕг ӕнтуан. Гъер нын мӕнӕ фынк кӕнын байдыдта, мӕ фынк кӕнын куы байдайы, уӕд уый дзурӕг ӕмӕ уже цӕттӕ у. Гъер ыл ӕфтауын хъӕуы ссад. Ссад ныккӕнын фӕхъӕуы иууылдӕр иумӕ, цӕмӕй йӕ тагъд змӕст ӕрбакӕнӕм, уый тыххӕй. Бирӕ хуыссӕ фӕхъӕуы скӕнын тӕнӕг ӕмӕ фӕлмӕн, мах та ӕртӕккӕ скӕнын хъӕуы гыццыл хъӕддыхдӕр хуыссӕ. Афтӕмӕй нӕ хуыссӕ дӕр цӕттӕ у. Нӕ фиуджынӕн йӕ хуыссӕ цӕттӕ у, йӕ куыст кӕны, ӕмӕ мах тагъд-тагъд ацаразӕм ын йӕ гах. Уый тыххӕй нӕ бахъӕудзӕнис мӕнӕ ахӕм дзӕбӕх хъӕдындз ӕмӕ хъӕдындз кардӕй лыстӕг хъуамӕ акӕрдӕм. Нӕ хъӕдындз акарстам. Хер мӕнӕ нӕ цыхт уже цъӕлгонд у. Афтӕ дӕр фехъуыстон, афтӕ дӕр фидауы ӕмӕ, дам, цӕхджын цыхтӕй дӕр тынг адджын фӕизӕгы. Фӕлӕ мах абон сараздзыстӕм инджын цыхтӕй. Мӕнӕ нӕ инджын цыхт. Нӕ цӕттӕ фиу ныллыстӕг кодтам мӕнӕ хицӕнӕй ӕмӕ дзы иомӕй дӕр ӕфтауӕм. Мӕнӕ цыхт цас райстам, мӕнмӕ гӕсгӕ фиу дӕр бӕрцмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ёй бӕрц уа. Гьер мӕнӕ цытӕ ныввӕрдтам нӕ гахы ёсы хъацӕнтӕ хъуамӕ дзӕбӕх сызмӕнтӕм. Сызмӕнтӕм, фӕлӕ ма йыл хъуамӕ бафтауӕм цӕхх. Гермӕйыл ӕфтауӕм иу гыццыл, гыццыл мӕнӕ нуры. Замманай рӕсугъд гах дзы рауадис. Уӕдӕ тӕф дӕр тынг рӕсугъд кӕны, адджын тӕф. Нӕ фыдӕлтӕ нӕ зыдтой, цы хӕрын хъӕуы, уый. Нӕ гах цӕттӕ у. Нӕ хуыссӕ дӕр цӕттӕ, ерӕй ацӕттӕ кӕнӕм дарддӕр кӕронмӕ. Афӕдзы мидӕг цы бирӕ бӕрӕгбӕттӕ уыд, уыдонмӕ алы ирон хӕдзары дӕр-иу акодтой фондз-ӕхсӕз кусарты. Нывондаджы кусартӕн-иу йӕ фиутӕ ӕнӕмӕнг батыхтой ӕмӕ-иу ӕй сауыгътой. Пайда дзы кодтой алы хӕринӕгтӕ кӕнгӕйӕ, кодтой дзы сӕрмагондӕй фиуджынтӕ дӕр. Фылдӕр-иу сӕ хордтой зымӕджы уазӕлтты, къаты бонты. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕнахуыргонд уӕвгӕйӕ тынг хорз зыдтой, сойаг зымӕгон уазӕлтты организмӕн артаджы хуызӕн кӕй у, уый. Афон ӕмӕ бӕрц зонгӕйӕ фиуджынты хӕрд тынг пайда у карджын адӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕн, лӕмӕгъ адӕм. Уымӕй се уӕнгты фылдӕр тых ӕмӕ хъару бацӕуы. Фиутӕ сты ӕнцонтайӕн ӕмӕ сӕ гыццыл хӕрд дӕр у бирӕйы фаг. Пайда у фиуджын стджытӕ ӕмӕ фӕтасӕнтӕ лӕмӕгъ кӕмӕн сты, уыдонӕн. Абон ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй нӕ фыдӕлты хъуыды тынг раст уыдис: сойджын хӕринаг адӕймаджы хъахъхъӕны суазал уӕвынӕй. Фиуджын фӕцӕттӕ кӕны ӕмӕ йӕ райсыны рӕстӕг ӕрцыдис. Ай, мӕнӕ ма диссӕгтӕм бакӕсут, диссӕгтӕм. Фиу куыд хъазы, куыд, афтӕ бӕркадджын цард куыд кӕнӕм не ппӕт дӕр ацы фиу куыд хъазы, дунейы фарн ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Мадам, нӕ фыдӕлтӕ нӕ зыдтой сӕ хӕргӕ, уый бакӕсут-ма. Мӕйтӕ мӕ дзы хуртӕ кӕсынц. Фиуджын скӕнынӕн бахъӕудзӕн ӕнхъизӕнджын хыссӕ, инджын цыхт, фиу, хъӕдындз, норы ӕмӕ цӕхх. Дзуаккатӕ скӕнынӕн уӕ бахъӕудзӕн ссад, фондзайчы кӕнӕ ӕрмӕст фондзайчы буры, фӕндзай граммы спирт, иу уидыг царв, цӕхх, сӕкӕры ссад ӕмӕ зети. Уыдонӕй саразын хъӕуы дзӕбӕх хъӕбӕр хыссӕ. Мӕ мын афтӕ гыццыл тымбылтӕ скӕнын хъӕуы, мӕ йӕ ӕрвӕр афтӕ йӕхи куыд ӕрӕмбара хыссӕ афтӕ. Стӕй уӕд куыд тӕнӕгдӕр скӕнай, афтӕ хуыздӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мах райдайдзыстӕм ацы хыссӕ тӕнӕг кӕнын. Куы йӕ стӕнӕг кӕнай дзӕбӕх, уӕд дзы алы хуызы Дӕ сӕрмӕ цы хуызы ныв цӕуы, ахӕмтӕ скӕнӕн ис. Цалынмӕ ацы хыссӕ тӕнӕг кӕнӕм, тӕбӕг кӕнӕм, уӕдмӕ аджы сывӕрдтам зети, ӕмӕ нӕ зети хъуамӕ тынг рафыца, тынг стӕвд уа. Ныртӕккӕ ӕфсинтӕ сӕхицӕн зын нал кӕнынц. Ӕндӕр мӕнӕ зиан дӕр вӕййы, циндзинад дӕр вӕййы, ӕмӕ-иу сӕ зианмӕ дӕр хастой. Тӕбӕгъ иу скодтой, ныртӕккӕ тӕбӕгъ ничиуал хӕссы. Фӕлӕ тӕбӕгъ иу скодтой, тӕбӕгъы дзаг, ахӕмтӕ ӕгъдауы мидӕг адон тынг буц уыдысты. Хердзы мӕнӕ ахӕм рӕсугъд исты адӕймагӕн йӕ зӕрдыл цы рлӕууа, ахӕм исты ӕддӕ скӕнӕн ис, сурӕттӕ ӕддӕ, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ баныхас, афтӕ. Мӕ куы афыца, уӕд рӕсугъд уыдзӕни, ныртӕккӕ афтӕ рӕсугъд нӕу, фӕлӕ. Ирон адӕм-иу цы адджинӕгтӕй барӕвдыдтой сывӕллӕтты, кӕй-иу скодтой бӕрӕгбӕтты дӕр ӕмӕ къаты бонты дӕр, ахуыйӕнӕн уыцы хӕринӕгтӕм хауынц дзуакатӕ. Уырыссагау сӕ хонынц хворост. Бирӕ адӕмтӕ сӕ зонынц аразын ӕмӕ сӕ фӕкӕнынц алыхуызӕттӕ, чи урсагимӕ, чи сойагимӕ. Карз нозт ссадмӕ кӕй бафтауынц, уый ӕххуыс у уымӕн, цӕмӕй хыссӕ фыцгӕ-фыцын ӕгӕр бирӕ сой ма сцъира. Уый руаджы дзуакъатӕ рауайынц ӕнцонхӕрӕн, ӕнцонтайӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ адджинӕгтӕй пайдадӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ ӕппындӕр нӕй хъыгдарӕг буаргъӕдтӕ ӕмӕ алыхуызон нырыккон химикон добавкӕтӕ. Цӕттӕ, тӕнӕггонд хыссӕйӕ арӕзт алыхуызон нывтӕ ӕмӕ фӕлгонцтӕ фыцгӕ сойы ауадзын хъӕуы хъавгӕ, ӕмӕ уӕд уӕ къухты бын равзӕрдзысты алыхуызон рӕсугъд цымыдисаг сурӕттӕ, чи сӕ куыд сарӕхса саразын, афтӕ. Дзуаппӕтӕ тынг тагъд кӕй фыцынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ кӕнын хъӕуы дыууӕйӕ, иу сӕ хъуамӕ аразгӕ кӕна, иннӕ та фыцгӕ. Херсӕ иумӕ ӕрывӕрӕм ӕмӕ сӕ уӕлейы сыл ӕркӕнын хъӕуы сӕкӕры ссад. Сӕкӕры ссадӕн нӕм ис мӕнӕ ахӕм луарӕн. Ӕмӕ ӕркӕндзыстӕм. Сты цӕттӕ. Табуафси. Надхор кӕрдзын скӕнынӕн бахъӕудзӕн надхоры ссад, фыцгӕ дон ӕмӕ цӕхх. Аци бони мин бавдесдзӕнӕн раги нантихуари кӕрдзин куд кӕнианӕ, уой. Нӕ мадтӕлтӕ нӕ куд исахур кодтонцӕ нантихуари кӕрдзин кӕнунбӕл, уой. Нантихуари кӕрдзин кодтан ирайгӕ донбӕл. Дон ку рафичидӕ, гъеуӕд нантихуари кӕрдзин уже кӕнун байдайанӕ, минкъиййибӕл цӕнхӕ ракӕнианӕ, гъеуотемӕй. Нантихуари кӕрдзин ку кӕнианӕ, уӕд дзоргӕ дӕр неке кӕнидӕ. Нантихуари кӕрдзин фунхтӕй амӕнтӕни. Амӕнтӕни, дан, ку не сфица нантихуари кӕрдзин, уӕд, дам, фунх дӕр нӕ кӕнуй, зӕгъгӕ. Уотӕ зӕгъиуонцӕ нӕ мадтӕлтӕ. Май намунӕй дӕр неке фсадедӕ нантихуари кӕрдзини. Нӕ раздӕры равдыстты дӕр дзырдтам Натуры ссады пайдадзинады тыххӕй ӕмӕ та сӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм. Уый сыгъдӕг кӕны буар алы зианхӕссӕг буаргъӕдтӕй, шлактӕй. Ӕххуыс у зӕрдӕйы низтӕ, сӕкӕрниз, аллергийӕ, ахсӕны низтӕ дзӕбӕх кӕнынӕн. Хъахъхъӕны холестеринӕй, пайда у централон нервыты системӕйы низтӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн. Надхуры ссадӕй ма фӕкӕнынц ӕмыстӕ ӕмӕ уӕлкъӕйдзыккатӕ дӕр. Уӕлкъӕйдзыккайӕ иу хуыз скӕнӕн ис ӕмысы ӕнгӕс сурвыхӕй. Уӕлкъӕйдзыкка скӕнынӕн бахъӕудзӕн надхоры ссад, цыхт, ӕхсыр, цӕхх ӕмӕ зети. Абон ын равдисдзынӕн, нӕ фыдӕлтӕ цы фылдӕр хӕринӕгтӕ уарзтой, уыдонӕй иу – уӕлкъӕлдзыкка. Ацы хӕринагӕн нын бахъӕудзӕн нартхоры ссад, цыхт ӕмӕ ӕхсыр. Цыхт ныххафтам насхафӕнӕй. Хорз сӕ сымхӕццӕ кӕнӕм, цӕмӕй дзы къуыбар ма баззайа, уый тыххӕй. Цыхт ӕдзӕхх куы уа, уӕд-иу дзы гыццыл цӕхӕр кӕнут. Ныр дзы скӕндзыстӕм гыццыл лауызтӕ. Цалынмӕ нӕ лауызтӕ кӕнӕм, уӕдмӕ уал тебӕ къел сӕвӕрӕм ӕмӕ хъарм кӕна. Афтӕ уал сӕ гыццыл арӕсугъд кӕнӕм. Нӕ тебӕ ӕстӕвди ӕмӕ йыл иу гыццыл сойаг кӕнӕм. Ныр нӕ лауызтӕ райдайӕм кӕнын. Так, ныр сӕ иннӕрдӕм ӕрфӕлдахӕм. Цалдӕр минуты рацыди, мӕ нӕ лауызтӕ уже цӕттӕ сты. Ныр сӕ тӕбӕгъмӕ сисӕм. Нӕ лауызтӕ цӕттӕ сты, хӕлар уын уӕд. Фыдджын цъӕх былтӕй скӕнынӕн уӕ бахъӕудзӕн донгонд хыссӕ, 500 граммы цъӕх былтӕ, дыууӕ-ӕртӕ хъӕдындзы, ӕртӕ нурыйы, сырх цывзы кӕнӕ бырц ӕмӕ цӕхх. Раздӕр ныххойын хъӕуы цъӕх былтӕ. Лыстӕгӕй афтӕ ныххостам. Хъӕуы ма йыл нуры, цывзы, хъӕдындз. Ӕмӕ афтӕмӕй хӕрзаддӕр уыдзӕни нӕ фыдджын. Куыд фылдӕр хъӕдындз уа фыдджыныл, афтӕ хуыздӕр, донджындӕр у. Йӕ ад йӕ хуылфы баззайы. Фыдджынтӕ кӕнынӕн хъуыди сӕрмагонд дӕсниад. Цъайрагӕн сын ӕппӕты хуыздӕр фидыдта нартхоры, хъӕбӕрхоры, сырх мӕнӕуы ссӕдтӕй конд хыссӕ. Фыдджынтӕ фынгтӕм хастой фылдӕр чызгӕрвыстты, чындзхасты заман, стӕй номы куывдты ӕмӕ сӕ ӕвӕрдтой ӕртӕ лӕджы фӕрсаг хайӕн. Фыдджын скӕнӕн ис куыд фӕлмӕн дзидзайӕ кӕнӕ хуылфыдзаумӕттӕй, афтӕ карчы цъӕхбылтӕй дӕр. Ахӕм фыдджын рауайы тынг хӕрзад ӕмӕ донджын. Адӕймаджы организмӕн мады ӕхсыры фӕстӕ тӕккӕ хӕстӕгдӕр сты се скондмӕ гӕсгӕ дзидза, ӕйчытӕ ӕмӕ ӕхсыр. Уӕлдайдӕр та, дзидзайы цы белок ис, уый. Уый нӕ организмы аразӕн ӕрмӕг у. Карчы дзидзайы ис, не стджыты чи хъӕуы, уыцы калий, магний ӕмӕ железо. Бирӕ дзы ис витамин B6, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый зӕрдӕйы куыстӕн у тынг ӕххуыс. Каркӕн йӕ цъӕх былтӕ та уӕлдай пайда сты, йӕ ахсӕн лӕмӕгъ кӕмӕн у, дисбактериоз кӕмӕ ис, уыдонӕн. Тынг пайда сты сывӕллӕттӕн. Ис дзы бирӕ витаминтӕ ӕмӕ тынг ахсджиаг аминокислота L-карниин. Адӕймаджы хъарутӕ фылдӕр чи кӕны, тыхджындӕрӕй чи кӕны, ахӕм. Уымӕй уӕлдай, цъӕхбылтӕ адӕймагӕн йӕ буар уӕлдай сойтӕ тайын кӕнынӕн сты ахъаз. Фыдджинаджы хӕссӕйӕ скӕнӕн ис балджын дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы балты хӕрзыхсад акӕнын, сӕппытӕй сӕ фӕхицӕн кӕнын, сӕкӕр сӕм бафтауын, чи цас уарзы, афтӕ. Уый фӕстӕ тебӕйы цӕттӕ хыссӕйӕ балджыны гӕххӕр кӕнын. Дыккаг цъарӕй йӕ бамбӕрзын ӕмӕ сфыцын. Ацы хӕринаг дӕр у, бауырнӕд уӕ, тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ хӕрзад.